kunci pintu kap mesin ya, dan water dan kotor guys. Ini kita bersihkan dulu. Kan lebih enak angle-nya ini. Gini. Kotor. Kosok. Sikat biar cepat. Udah berapa tahun ini bisa kotor bikin seret. Pakai karbu cleaner secepat ini. Ini pakai pensil. Kalau pensil habis banyak. Putih.
sayang tuh, kita skip dulu. Udah lumayan. Oke.